सारे भारत गणतांत्रिक नारी समिति करबुक महकुमार कमेटी के तरफ से आठवीं दफा मांग को लेकर पांच नारी प्रतिनिधि ममता बेगम, सपना मग, पद्ममाला माराक, आरती देवनाथ, आरामा संग मग करबुक आरडी ब्लॉक के बीडीओ के पास डेपुटेशन जमा करने के लिए पैदल यात्रा करते हैं। किसी कारणवश बीडीओ ब्लॉक में उपस्थित ना होने की वजह से डेपुटेशन जमा रखते हैं ब्लॉक के पंचायत ऑफिसर राजेश देव वर्मा। डेपुटेशन में जो मांगे थी वो है पेट्रोल डीजल की बढ़ती दाम पे लगाम कसना और कृषि बजट की परिवर्तन को रद्द करना, 200 दिन रेगा और 340 रुपए मजदूरी देने की मांग डेपुटेशन में लिखा हुआ था। और भी रेगा के काम में क्रेन इस्तेमाल ना करने की मांग था। दरिद्र सीमा के नीचे लोगों को 7500 रुपए करके आने वाले 6 महीनों में हर महीने दिया जाए। पैसे लिए बिना अगले 6 महीने राशन का बंदोबस्त करना, राज्य में बिजली के नाम पे हो रही लूट पे लगाम कसना, पांच बिजली डिवीजन को बेसरकारीकरण की प्रस्ताव को खारिज करना। डेपुटेशन जमा करने के बाद करबुक साप्ताहिक बाजार में करमती त्रिपुरा सभानेत्री गण आंदोलन की नेतृत्व में भाषण रखते हैं। Kuno jati, kuno dhorme, kuno rajniti, chwng chini yago twiya. Chwng je jut sorkar, BJP, IPFT jut sorkar rok mani pore pore chwng jubokni bisingtwi ba bwrwirokni bisingtwi, konna sontanni bisingtwi, beti bachao, beti palao. Tamo habo bwrwino hamjadi, bwrwino mathangdi. Tabuk se jaga o se, jaga jaga nirjaton. Kaisa pon diyo na, pon diyo na. Ponni bagwi kaisa chwng atma hotta ma wngo. Phasi chai ma thwiyo, kerosene horwi ma thwiyo. Nukba baksa bwrwirokno horwi buthalo. Chwng tabuk onek akhe nungo. Boro tha boni dormo BJP ni, boro tha boni jati, boro tha boni party. Tabuk nugwi tongo no jaga jaga. Koi ek din ni bisingo ang onek jaga naiha, ang kisa media rok naio. Je chini Matabari, Matabari kaisa age utsob khai halai. Bharat Mata ke joi, Bharat Mata ni kaisa bumung suyo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare sui se kaisa signboard jaga jaga signboard khai suyo. Tabuk halai nok nungnai, jekhane sekhane BJP ni flag se khasijak. Miya koi ek din miya ukhilini bisingo naidi nok. Matabari ni khobor se naidi sakang. Chiro ki dorme naki chiro rajniti naki dormo ni kaisa nini je chiro committee ni president secretary dei chiro bason rwnai naki mukhyamantri bason rwnai naki chiro ni montri minister bason rwnai.